Dia kan uang lewat OD, bukan dia bilang kata bicara itu. Mamai. Yala, yala. Ini kan yang kenapa tuh? Ini kan konflik apa? Yala, yala. Galojo, e. Ayo kasi bola galojo, iya. Lari pasti saya. Tembak. Ente dari belakang itu kan tetap harus mengikuti yang ada, jangan melawan yang ada. Barang putar lai. Begitu seng ada. Antara gitu lah. Mances. Tembak keras. Toh, katong mo perhatikan bagaimana? Pulang dolo jua ka. Jadi itu bukan ini, pake akang, itu manempel akang. Ada, harus, kalo katong mo malawan, harus katong minta izin. Kejadiannya begini, batul kan kejadiannya begitu. Ada di balik bela. Malah yang Kata-kata yang baik. Katong bilang, katong kasi pembenaran. Abis model begini.